Me hlob, koj yuav mus nyiag lawv tus qaib ua dab tsi na? Tsis tas hais li os. Tsis hais ua dab tsi na. Kuv tej lus kuv ntuas ces nkag xwb qwj xwb. Kuv ua txiv kuv hais tsis paub yuav na. Kuv tej kev zoo ces poob thiab tag nrho rau hnub no na. Muaj dab tsi tuaj tsis txhob hais rau kuv thiab sab laj rau kuv na. Nyias nti nyias na. Tsuav, li no xwb txaus os niam. Nws tshaib tshaib plab lawm es mus hlab ob pob mij hauv noj. Neeg tub sab tseem mus hlab mov maj rau noj, es cov nyob neeg zoo ho tsis tau noj. Yog koj txawj ua zoo npaum li koj es hlab mov maj rau cov neeg zoo noj ces ua nuj neb nuj neb quaj nkhwv nkhwv li koj ces sim neej no me thaub kuv mas hlub koj tshaj. Ua cas ua nuj neb nuj neb cas tsis ua li rau kuv? Hlub koj tas tas thiab tsis pub koj mus khwv ib hnub no. Hnub Nom Phaj niam ua heev hlo tias tsis tau nyiag no, hnub no Nom Phaj tus tub mus nyiag tau los rov qab los muab ntes tau txaj muag kawg li os. Ne ne ne, kuv yeej kuv hais, kom lees tsis lees kuv thiaj tias ntuj nyob qes qes os, koj tsis lees os, seb tsis lees seb. Muab kuv tej qaib sib ncaws nyiag coj mus noj tas, muab kuv tej roob nyiag coj mus ntov tas, noj tas txam maj tsis lees na. Hnub no na ntuj nyob ntawd xwb kuv thiaj kom lees tsis lees, hnub no paub tsis paub. Cia li ntawd yuav qhuav ntxim mas. Tus Nom Phaj ntawd nws qhuas nws ntse diam, hnub no nws ntsej muag na, tsis muaj peb nyuag fiab kuv faj siv kiag li thiaj li paub li. Me qaib, kheev lam kuv poj niam thiab kuv cov me nyuam yog ib co me nyuam tsiaj me nyuam txhuv li neb, ces kuv muab coj los kaw ib nkuaj kom nws tsis txhob khib khib dwb, es kuv mam mus nrhiav los rau noj. Ua cas nws yog ib tug tib neeg kuv tsis pom qab ua li cas. Ua cas kuv hais niag teb niag chaw twb yuav, ua cas kuv hais poj niam me nyuam lawv twb tsis yuav li. Chim chim kuv siab ces muaj ib hnub twg nej yuav tsis pom kuv li lauj. Kuv lub me tsheb kauj vab, kheev lam yog kuv niag poj niam, kuv muab caij caij dhuav li koj, ces kuv muab nws luj tsuag tsuag kis lus muag. Ua cas niam yog ib tug tib neeg es kuv niam ua tsis tau li cas li os. Kuv lub me tsheb kauj vab. Nom Phaj, koj tus tub nyiag kuv cov qaib tom teb na, koj yog ib tug neeg kuv nav thum tshaj plaws. Ua cas hnub no koj tus tub yuav tuaj nyiag kuv cov qaib? Koj yog ib tug neeg zoo txawj xav, koj txawj qhuab qhia ntuas peb haiv Hmoob kom ua neeg sim txiaj, tab sis ua cas hnub no koj ntuas tsis tau koj tus tub ua neeg sim txiaj? Poj Maiv, cas koj tsis ua zoo hais? Koj yuav foob kuv me tub me nyuam tuaj rau hauv kev txwj laus neeg no, koj yog ib tug toj xeem. Koj yuav hais tias kuv me nyuam kuv yug los mus ua tub sab tub nyiag noj haus xwb xwb, ua cas koj ntes tsis tau kuv cov me nyuam khi pem nrheev tuaj cob rau muaj nom muaj tswv me coj cab kiag tuaj khi cob rau lawm ne? Zaub no kuv nyiaj txiag muaj pes tsawg rau koj noj tus kheej tiag. Ua cas koj yuav hais tias kuv yug tau tsis coj mus noj haus coj mus tub sab xwb, es kuv tsis muaj noj muaj haus es kuv me nyuam tub sab xwb los? Hais lus koj tsis saib kuv li pliag. Koj ntsej muag ntawm koj tsuas pom niaj hnub mus hais plaub dev plaub npua, ntshe nej hais nej tej niag plaub qhov quav xwb, txhob mus lawm. Koj puas paub tias lub neej no twb yuav puas tam sim no no na? Nej tsis txhob tuaj hu na, nej tuaj hu ntau ces nej lav lub neej no ntag hos. Nej puas paub tias peb lub neej no twb tsis zoo li luag tej neej li, ib yam dab tsi twb tsis muaj kiag li na. Tsuas pom niaj hnub mus hais plaub nkaus xwb. Ua li no los mas, koj cia li hais tus poj niam ntawd mus ua li qhov kuv hais koj xwb mas. Mas Paj Koob thaij duab tuaj mus thaij xwb mas ces yog kuv tau ces koj tau xwb mas. Nco ntsoov na. Koj xav pab kuv na. Ua li cas? Nws ntshaw Toom Neeb na, nws mus twv phab kuv, nws muab kuv ntaus na. Ntshai li vog li no. Mus ntxuav dej tso, muaj dab tsi los zaum ntawd mam li tham. Ua li cas hauv no thiab, tag hauv los cas? Kuv tus txiv muab kuv ntaus, kuv tuaj kom tus tub xeem pab kuv, tus txiv tseem muab kuv ntaus ob nag thiab. Ua li koj mas, Thoj Xeem, koj yog ib tug laus peb ib txwm cia siab rau koj tsis tsim nyog koj ua li no na. Luag poj luag sev koj tsis muaj xiv mus kov li no ho, tuag koj los nws leeb na, koj ua dab tsi li koj? Nais Npab na, kuv yog nej ib tug nom, coj nej los laus li no, kuv tsis lam tau lam ua na. Tus nyuag ntawd yog poj laib nkaus xwb na. Nej cov ntawm koj na, nej tsis yog me nyuam yaus lawm na. Nws txhob txwm tuaj tu loos kom peb kev phooj ywg tu xwb na. Kuv paub tas lawm na. Qhov ko peb tsis paub na, tab sis qhov peb pom tam sim no nws tsis yog lawm na. Tsis yog li cas, tsis yog li cas? Nej xav tias kuv mos no los? Nej tsis coj mus kub hauv. Toj Xeem, yog koj coj li no na, koj tsis tsim nyog peb tus Toj Xeem lawm. Txij no tod peb yuav tsis hu koj ua Toj Xeem no na. Os, nej cov ntawm koj, nej tab tom yuav tuaj txeeb kuv tus nom ntag puas yog? Nej saib kuv laus lawm, nej hluas, nej tab tom muaj zog nej yuav tuaj txeeb. Kuv yeej tsis cuam cuam npaum li nej hais li na. Toj Xeem, koj yog peb niam peb txiv ib txwm kuv tsis tau xav tias kuv yuav txeeb koj tus nom ua na. Peb rau lub qhov muag no pom kiag koj ua qhov no, qhov no nws yog dab tsi? Kuv ua tsis yog li cas no. Nej cov li koj lam ua xwb na, saib tsis taus kuv tus laus xwb na. Ua nom yog vwm li koj xwb ces tsis tau mloog koj li na. Mus, tsis muaj sij hawm, mus tsev ntxhais. Tsis coj mus. Nej cov niag ntawm koj na, koj tus nais Npab ntawm koj na, thaum koj cuam cuam na, kuv muab koj caj nais Npab tas rau koj tib xiab li ces koj tseem los txeeb kuv tus Toj Xeem thiab. Koj yuav tsum txeeb tsis tau kuv tus nom ua li, kuv yuav tsum muab rau koj ua li no nrog npis na, hais rau koj paub na. Cov phooj ywg na, hmo no nais Npab Nom Npis, thov txim, peb yuav tsum hu Toj Xeem Nom Npis no na, vim tias nws tau Toj Xeem lawm na. Hmo no nws tau muaj ib rooj qav rau peb noj ua si thiab haus dej haus cawv ua si tham pem. Muaj dab tsi los Toj Xeem mam li hais rau peb na. Sawv daws noj thiab ho haus, nws muaj dab tsi nws tham rau peb na. Ua ntej no thov ua tsaug rau hlob Nom Phaj, koj yog tij koj tau niam tau txiv los koj qhuab qhuab qhia peb sawv daws, peb thiaj li txawj ntse, peb thiaj li tau hnub no thiaj tau los ua Toj Xeem. Ua tsaug rau cov phooj cov ywg cov kwv sawv daws tsis hais tus ruam tus ntse tus seeb tus qis. Hnub no kuv tau los ua Toj Xeem lawm, kuv yuav hlub nej txhua txhua leej txhua tus. Leej twg muaj npam dab tsi los txhob ua siab deb, yog tuaj hais txog kuv, kuv yuav pab nej kom raws lub siab xav. Kawg no kuv xav qhia rau nej hais tias kuv thov ua tsaug rau kuv tus poj niam uas nws yog ib tug siab loj siab dav, siab ntev thiaj txhawb nqa kuv los mus txog rau hnub no thiaj li tau ua Toj Xeem li no. Kuv thov ua kuv tus poj niam tsaug. Ho hais txog ntawm kuv los Kuv thov ua nej sawv daws tsaug tsis hais tus hlob tus yau uas nej sawv daws pab txhawb kom kuv tus txiv tau ua toj xeem. Hnub no kuv los thov ua kuv tus txiv tsaug uas koj tau muab lub ua kaj rau kuv tau ua niam toj xeem. Ua tsaug koj. Txawm koj ruam los koj yeej kwv pab kawg nkaus li ho. Kuv zoo siab. Xav txhawj, nais Mab tom ntej no ces koj yuav tsum tau xwb li na. Haus cawv kuj tau me ntsis cawv thiab, kuv tham pem peb los rau peb mloog. Tsis yog los pov tseg txhob xav cas na. Hais txog peb cov qub nom qub tswv, sawv daws puav leej ntse kawg nkaus li, tab sis mas yog tsis tham xab maim xwb, coj peb mus tsis txog lub hom phiaj. Ho muaj ib txhia nws yeej ntse kawg nkaus li lawm, nws yeej xoo khuas los ua tus coj peb sawv daws, tab sis nws nquam nws lub nkoj mus tsis txog tim ntug, vim rau qhov tias nws cov tub teg tub taw los tsis pab nquam ho tho qhov qab nkoj xwb ces nkoj tog tag li ces mus tsis txog tim ntug li. Tab sis txawm li cas los xij peem tseem muaj lwm tiam thiab, nej hais puas yog? Toj Xeem Nom Npias, kuv hais ob peb los koj nyog lus haus dej haus cawv qaug cawv thiab. Toj Xeem Nom Npias, hnub no kuv zoo siab qhov koj tau toj xeem lawm, tab sis mas ua li Thaib hais os, yeej xoov yeej nauv, muab hais lus Hmoob ces yam siab yam rhiab, yam siab yam no thiab hais no rau nej cov hluas na, txawm tias niam txiv ntxa loj, txawm muab thwj suab coj los ua niam txiag txiv txiag xwb los tsam ib ntsis nas tho mus ua zes hauv ces thwj suab ho sau niam txiv ntxa sau tag ces ua nom ua tswv raug luag tuaj ncaws tawm tsuj twb tag luj kaub tais diav pluav tas na. Nej cov hluas sawv daws nco ntsoov na. Toj Xeem Nom Npias na. Cov hluas, tau luag hais tias lus tseeb nyob qab phaj yeeb, lus tawv nyob qab phaj cawv. Tsam no luag cov ua nom ua tswv luag txawj luag ntse, muab tej lus txawj lus ntse tham qhia peb, peb yuav tau kawm na, thiaj paub na. Yog mas luag hais tias ib puas las nyiaj muas tsis tau ib lo zoo lus na. Ua li kuv yawg Tsuas Nom Phaj no hais, tej no muaj kwv tias npua, koj nkij ncauj no muaj a lau mas a lau yooj, a lau rau nai, tsis npua muab a lawj tsis muaj es tej nkij. Yog los mas Cuag, yog ruaj ki a ceb poj ces peb ha yuav, peb xi ka la hov poj mas ruaj ki ib paj ha yuav, peb npawg ib a peb poj ruaj ki peb ha yuav, ruaj ki wb tuaj nuj los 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 naj thiab, pla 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 naj thiab ke ke npab rooj npab rooj wb. Hais lus dab xwb los cas qau ntiaj qau npluaj peb tsis paub no. Li cas los kuv yeej tsis pub kuv tom no ua na, kuv haj tseem khov kho na. Tsuas yog kuv txhawj txhawj ntswg, kuv lam dai dej xwb na. Koj txiv, txhob npais npais os, es kuv hais mov koj noj, koj txiv. Nom Npis,